Hai, hello. Puilano phungkasang jorani jotono ani hambai ya paro tai ani hamjangmo ya paro ani blog jara nai tongmero ani YouTube jara nai tongmero borona ani hoite jotono ani khabai khokbai hambai ya paro tini phungkasang jorao ang toma khlai norokno kisa khlai phundongano angkai short film jeta ang khlai mani oboto ang jora mayang norok bai baksa purungge mayang toga ga waiso haikeno ang blog danai tai short film borinai norok purungge nai tongdi ani blog no ani video rok no choya karei ang phunuk tongano jeta ani short video obo ang je সময় করে ang o সময় পাঠাবো নাকাশানো ang norokno ani jodi chaya kok samani tongka hangke norokano nakari ridi hingke ani first tini blog khlaimani ang phungkasang jorao toma samung khlai o norok bai kisa korungna bangoi ang phaija jao o jagao video khlaina bagoi hingke ani short film kisa thagui tongkha ang norok nakarsano tamke bo jora mayangoi kisa thagui tongkha hingke joto borongni nogobo nukhungobo samung tongo borokano jorari mayang bagoi kisa problem hungoi tongkha ani channel o hingke omo hai khlaino ang norok bai kurungoi tongnai blog kisa misa khlainai short film kisa khlainai obo hai kai ang khlaiano norok nai tongdi choya kare ani video no comment share tai subscribe khlainani tapokdi asuk jotoino hambai norok jotono khulumka ningsa jeng thuma basaya ko bo basa kahang kaise ang bisna rok jai khlainai tabu joro basaya ko ko tabu khai basaya gundarok kisa sokrok toni rikha thik khlaijak ya khonok rok bisna haino sitrai ko bo basa bai ma por hangka hangke ang bisna duita room ni no ang thik khlaika hiaba kaisa room hingka hangka ang phonok liya tei kaisa room ni simi no ang phonok sibo norok no ang bisna bahai khlaika hingkai obo cherai ni tiffin rohorna bagoi maggie tomani hingke bo sao ang maggie tlang liya ma ang maggie chaya tini hini hingke bo mono tiffin tlangna hini ano sao angkhai bono nogo chadi hini pairi manchi hingke tiffin tlangna hini jokhon sakaba cherai rok bla borok mutui no hamjago borok sob somoi maggie rohoro haifano bo maggie hamjakliya tini hingka hingke bo morok no si tiffin tlangna hini hingkai nini cha je tlangna muchungma oboni tlangni hinui ani bwsajokno ang saka hingkai bohok khalia tongtong yable hingkai bo thanan sakang tiffin ang charikha bono maisa nango sia hingke obo chawiya khwnui erpore hingka hingkai bo tabuk chabaikha hingkai takai school thana ready wngkha hingkai tabuk ongkhor sinai dabo bini logi no ang bo thangnai ang tongsanan thangui tongo hingkai chwng tongman jaga ni hoite chalo yang main road o phai sopainani hingkai ang bono tongshana bagui himui phaiui tongo tabukhe kisa gana o sopaikha park tongo chini aro park gana o sopaikha lama manjakkha tabo hingke bus sopai bono bus o karui rohorui ang phirogui phaikha hingkai tabo park tongo park o norok no kisa misa phunukna hinui ang fatar tui no ang norok no phunukka hingkai bisingo habui phunukna motodo oro kono khum rok kwrwikha tabo agi hingkha belai kheno khum bango oro khub naithok khlaiui khum toniro hingkhe ang tabo nogo phirogui sokpaikha nogo to ani samung kwbangma no tongo hingkai ang fataro manui rok punan bagui tiklai klang thangjak cherai no twsai thaibai por hingkha manui huna hinui supply tui phaiya ko
payasini no ang hui toninai hingkai kotau khai supply phaikya ang tabo syntax rogo ang supungnai syntax ang payasini nan besai kisa supungi toni rikha hidai ang kotabo purata supungnai hingkai erpore hingkai ang balting rogo bo tui supungnai hingkai supply tui belai kino kaham oroni iron bo kom iron bisi kiri hingkai oro dabun phaikya tongo ajarawo ang tui supungnai hingkai jora wo hingkai oron tui no जों tuku hingkai nog bismo bo chini tui tongo haipano tui hai magna thang tongo hinui जों oro phatarona manui huo phatarona mukharang huo ngai tui buri borok ba kisa tukunani osubida rango gana bini duilugo hinui nog bismo जों tuku ang besaike oro no phataro tuku hingkai tabung hingkai o jagao chini money plan kaijak tongo ang money plan kaijak no ang narukmang karon tongo ani besa je sami school project khlai phunongna nango samoi hingkai जों painai nango hingkai o jagani hige na ang tobo kaiye ang rohoro ani besa jongno hingkai khum tongo khum kisa जों tui ruo tui ribai por hingkai teisa ang tui supungna bagai khaika erpore hingkai ang bario kisa haboi naisinai hinui naikha phanto brok kaijak hingkai ani mui maising belai kheno kaham khlai barkha puila phuru hingke mui maising bobar barya ang wansuri tongo mokhai le sinai hinui hingkai naiba ang koyek din tui yaphango khlai tui rokha norok bo jodi nog mui maising buphang tongkhangkai buphang ni yang tola phaichingo kai tui rikha hingkai daiti bobar baro hingkai ang aboni bagui no tui 3-4 din ribai por hingkai no bobar barkha ang aroni tabukhe phirogoi phaikya barini hingkai bwsaini to mairum rok chariya kono office rohorna nango hingkai mairum saijagya ang gobang khaino sainai hin tongo hingka haipano tabo phung bai dibor bai chatrok mairum sainai hinui ang sai tongo hingkai tabo hingka ang muya ni sakang ready khlai klang thangja muya hantle jana hino an bwsai phunjuru tui riwino ang mui songo tini hingkai belai kheno thoka ang je som chanai nai mani belai kheno thoka hingkai tei mungsa hingkai ang mangso songo tok bahan poultry tamke ba cherai chanai mungjago hingkai ani bwsai hingke poultry bahan chaya bo hingke muya hantle janai hingkai tei bo khangrai pai tupjak tongo norokni kisa phunungnai khangrai pai tupjak tongo bo sawano muya hantle bai tai khangrai mosteng janai norok jokhon poultry bahan chakangkai ano mosteng khlai ready hinui ang mosteng khlaina bagui sogoi tongo khangrai tai norok buti kisa saimia angkha berma rikha hingka belai kheno hamjago berma rikha hingka mosteng tikisa thogu hingkai aboni bagui berma mangni rinai sogoi rinai hinui ang sogoi tongo ang bengma rok hingka norokno phunu manglak soge hingkai tabo ang tukui musui yakanui tabo khai mutai rinani bagui duk satrai sokna bagui ang khum kholoi tongo ang norokno khum kholmani ani yago khumaliya ya saphaichi hingka hingkai balting tongo khum kholoi tongo ta hingkai tai tei ya saphaichi hingka camera oboni bagui ang norokno ang phunugoi maliya sudo khum singno norokno phunuka hingka ang kholoi tongmani ani chat soisi mokhang ang phunugoi maliya ani kisa ajaga wngka osubida rang tongma bagui hingkai an je khum tongmani oro jotono no ang kaisa kaini khai kholiya kanui ang khum bogo
hangkai te kaisa kok hangkai chinoro phung aisuk busai phege hangkai no 105 kanui khum kholbai oboni bagui khum maru giya nuk hangkai ba tongra di chuno kisa klang di norok kisa klang di ni chung khum bagui ma khol hangkai obo hangkai ani nok ni okolok khaising ni khum oboni bagui obo khai ke bo kholbai ba ang kisa marokha hingke iko omo hangkai ani bwskang ni nok bwskang ni khum hingke omo hangkai bufru phaiui baksa kholui chitlang baikha hingke norok no joto phunugui manliya ang yakhai ani o khum kwbang khai no baro hangkai je tongmani no obono ang kholui motai bokna hinui ang kholui tongo kaisa kaisa khlaiui hingke norok no sudo ang kholui naharman simi ang phunugui manliya ani yago khum kholui tongmani bagui ang thaitung bo saka hingke oboni bagui no norok no khum simi no ang phunuk sinai naitongdi hingke iko dale pol je khum nukmani ang joto no bogo abo kisa khlaiui hingke joto to o jaga ni je kwbangma khum tongmani joto se kholtlang baikha kwskori kha hingke obo hingke ang mwtai bokliya obo kali puja furu je babi barkha amo se joto no kholtlang thangbaikha mo je tabuk last kisa tongmansi obono norok no ang phunugui tongo yakhai belai kheno naithokai barkha amo to bo kaijak hingke tabuk khum bairagi kisa tongo obono ang kisa misa kholui yakunui mwtai bok sinai hingke omo khai borok kintu kholya je jawab khum no simi tlango hingke tulsi blai bo ang kholnai iko tabuk hingke ang dhup satrai riwui tongo hingke dhup satrai ribaima porse chwng mai chanai hingke tab sugjagui to ang dhup satrai paiya khungui ang bwskang ni room bono ani mwtai ang o jaga o no khulumui yakunui ang protidin no mano baba no ang surio je jono kaham krongtondi hinui jotoni bagui no ang sano sudo ani nijini sak ni bagui simiya ani hani bagui bo sano ang oro no ani video pai.